Engka seddinga ko Pak Kapolsek. Bon Said, saya sama beliau itu banyak kenangan saya waktu saya sama-sama di Parepare. Iya. Dia lah di Akademi Kepolisian, iya, saya lolos di Akademi Indosiar Tangerang. Oh. Iya, riasa di mana kaji, Pak? Alena makanja suarana, Kapolsek toni, iya, tana na maccaka makkiro de ulle mancaji polisi. Ah? Wedding ko sa mancaji polisi ko Said, tapi iya lapi luru mo. Batania patona, Pak Domeng ni, Ci. Wah. Hadiahna. Siaga? 12 juta hadiahna Pak Domeng. Weh. Makkadaka tauwe dalle'na siwenni mi tudang 12 juta nalolongeng. Iya, ko idi? Iya, 20 ni permohonanku ko BRI de pa nengka nalolos. Melo ko sini pelek mah. Oke, Bung Said. Iya. Hari ini luar biasa sekali. Makin ramai acara kita. Dan untuk lagu berikutnya kita hadirkan dulu ada Alda Lestari akan tampil. Sai, loki jolo mite puang itu. Ko mite kan anak sikola, alena pa malolo mite. Ai, je maladde mani puang, misa de nawaja kita, maladde de salah. Ngaji makkunrai rama gitu, itu malolo to ini tersedepe anak-anak kecil. Itu ya sappo. Padahal melo karo jokka nonuka idung penni. Makkeda puang, ci, nureu melo ipanre temmo. Aja jolo mujokka de ujokka kadaka. Amutu kade siaga na mati aleko, ci kadaka idi mani puang yang penting mappake dua muki passolo e. Iya riasai matu sappo. Iya ko kadallena nuremu. De metto nako boleh upak botting. Hah? Pongari usuro pabbotti bara mega solokiki. Iya, ladde ko jeko pattutu salama, Ci. Iya, Ci, meko kaji mappasawa lo nono kan? Hah? Hah? Itu timumu si timumu. Depa makanya lesa di papina dikko meko mappasawa. Tanda podo mana tu kanja-kanja angin. Iyana ro podangi makna kada kaya ko jokka ka matu mak tuli pakke possi bolae. Apa ko pole masalah-salah tu tarima ko tolak bisi di miliar. Alakkai ko si. Alah, depa ja sappo tu mana-mana wale kada kau ko pasalama ka kasi lettu nunu. Iya. Apa aja kada cau. Amin. Karena saya berangkat dengan pesawat jam 3 sore. Sampai jam 3. Dia nak turi banyak tanga-tanga ya, tapamu, Pak, memang pesawat. Tanga memang ni sappo apa? Iya. Iya tu, tanga-tanga tu ko ita sappo. Mago sa. Ita ko nyara teri. Ternyata milo tajeng nasi ini suka boleh duduk. Ah, apa le? Salamat, salamat mu be. Katulu-tulu ka jona wenni. Katulu-tulu ko maga. Katulu-tulu ka. Kutu pelo mappasawa karena portanero na tuju telu telu ku ai. Allahu Akbar. Terus saya, ya, kita hadirkan ada Alda. Ya. Satu artis kita, Alda Paradilla, salah satu artis kami yang pernah ikut di Liga Dangdut, alhamdulillah tidak pernah lolos. Baju seragamna dia malaka Soraja Bening. Wih. Umi Rama riolo. Macca tokko makkabo baju seragam di silampe-lampe malangi ro timummu sibawa jajummu. Masola ko je tu ko maja itappai. Kayak tita niko, tita mana nepong, ko asal ya maling-malingan. Isi ni tu natimu. Iya kan waktu na masuk lah saya, ko mana manrasa-rasa mana patallunga sama baba, tagale si sibatimu. Iya mana karena suke mana sikupang. Dia topa na ko rumah sakit jadi komi WCW. Oke, kita lanjut. Langsung saja kita nikmati lagu ini. Ini pembalasan. Sai, apa ndatemmai Puang? Iya. Jadi aja nakapa to makkelong ini sipadua. Nah, weh. Mai ko to mangaji na narapi subuh. Jangan rapi ya. Apa pada jago ki je mangaji. Itu sappo ya onro jagoku mangaji, tapi ki 20 ka lette lalenna sessoe. Oh, jago mangaji. Onro jagoku ro. Apa ko de ulette okol Al-Qur'an e, iya lette onroang. Ada ri kanarapi ko yawana dengi. Baik. Ki dua ko, de ke 20 ko reke lette iya. Iya, iko maga to. Ya, kue ke 10 ma lette. Wih. Apa emakku mato Pak Guru. Wih. Iyo, patu iko. Tapi ko mabbicara ngaji itu ya, Ci. Iya, makkokkoe modern ni lino e. Modern. Anak-anak emang ngaji, nastor bawang mani ko gurunna, uang iuran bulanan. Iya, riolo kasi idi, wih, indo. Simpan rasa-rasanya. Wih, mabbau racung iya, nappa lettu sekolahnya. Pura ka tu ya, ai, suruh ki jolo lo matangki. Pura ka tau sappo iya mangaji, isuro ka mala wae lebbi 4 kilo. Bah, mala. Iya, iya tu mamenni ulettu ko ronrang ngaji ku tamma mana kedua. Onro milana. Terus di riolo ko mangaji ki apa engka tella mangija. Iya riolo tu, iya makkukku na modern tu serba luar biasa. Iya riolo, ko loki mangaji, dilalinga jolo wae gurutta nappa engka nadio. Iya. Pura mana cicca siminggu de nadio gurukku. Mangaji. Siminggu tu de ulo mangaji. Siang aja ngati puara rio. Manengka je. Iya. Apa jero pole? Pole jero boyong. Hah? Sibawa ko mangaji ya? Sibawa. Wah, luar biasa. Itu saat ko isuro ki mangaji tu. Iya tu biasa tu seppu ya guruku ko mata usu. Dan dengar lah ada tu guru tapaan dari kayolo. Iya. Iya, riolo kate mella pangaji ka. Iya. Iya, kate mella riolo ko pangaji ki amo te mewe de tono dia biasa lah. Tenri taro. Ibolokang ero paddendenna bentengnge. Wih. Barang de natamai bawi. Wih. Itu rasanya perjuangan, Bang. Perjuangan. Macca tong gue mangaji, ngaji gue rewang kanannya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masya Allah. Sadaqallahul azim. Itu gak ada tengah, nih. Ini gak bisa. 82 mite tami tuli de mangaji 30 ni tau. Ya pernah poda kasi guru ko kade angija ko garaci. Mangija kasi sako. Jerat. Iya rasena ra kampung dua ya walata ya rasena Jakarta. Dengan iya tiba. Aja na jolo mappasawat na sapi-sapi gitu ayah. Iko gare mangaji sai. Aja na yang babi kan. Baku tu sapu ko lagu iya we pura lagu si sebae dewi seni babanna ro bolaku. Pada ka lagu ko je tau iya mettui. Masih dekat ya mangaji untuk keluar. Tegi je ko wali. Tegi je ko, ah? Tegi aja. Hah? Udah ngurus kapan? Engki kapang kore. Napero tanga-tanga kua yase. Pungari waso. Anu. Kada ka tuda-tuda moki ko. No, na mana aja tetap ko de pala tudang. Ayo, curi mana de pun bisa de no. Weh, dengasi. Ya ro tali bomba balo eso elo mai. Weh, pengkoi. Manyameng tu nyawana pak balo eso matu ko mate. Mage. Matteru tama suruga. Apa mage? Apa iyaro makkeda ustaz e, ko engka pabbalo esa masitta tu tama suruga. Iyaro pale pabbalo esa, sai ko mate baja sangadi. Iya. Itane ko malaika e. Hah? Aga mujama wettu mamonro ko lino. Iya. Makkeda pabbalo esa, pabbalo esa ka malaika. Terpaksa makkeda malaika, ya tama ko pale masitta maccolo i matu. Mabessa putih ro pabbalo esa, Ci. Hah? Tarale tak dua nalessi ka pitu. Iya, iko manyameng alena rogi. Makanja apa asenna? Hah? Baik. Aja senna. Iya. Denggassi. Ala denggassi ke mai ko kodong. Ngape rong? Tena ki saji karaoke. Pernah tena mecini ki cuaki. Oke, Bung Said. Iya. Apa te pada teman toli bicara lemi gitu anu te. Napodang rona. Kade, Om Maci, ana sakupura nak mati pada ketemu seminggu melo tona botting. Apa sengjo makan nyawa-nyawa puang, weh. Allahu Akbar. Alhamdulillah, Bung Said. Iya. Suasana di siang hari ini luar biasa. Luar biasa. Keluarga yang paling diutamakan itulah adalah untuk berdoa untuk ananda kita. Ananda kita. Itu yang paling utama, karena doa itu luar biasa loh. Seperti juga kalau doa ibu itu luar biasa juga. Betul. Kalau ibu sudah meninggal, sudah meninggalkan dunia ini, cukup kita bacakan Al-Fatihah. Iya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kuang kalian sadar masih ada sama nang kami lo balo. Oke, Bung Said. Iya. Kita nyanyi dulu ya. Iya. Oke, kali ini saya akan membawakan dulu satu dari album saya. Oke. Yang berjudul Lamaddu bersama dengan La Sinring. Oke. Dan mudah-mudahan lagu ini kita nikmati bersama-sama. Amin. Oke, udah siap? Siap. Sauraja Band luar biasa, alatnya baru lagi di Marshall, ada Roland lagi alat belakangnya. Apa lagi di satu? Badada. Pender, pender ini. Inaro napodang apa na selesai pakanjaki memang alamu tarapasa mabbalanca. Napodang kada kapo kurang 1 juta na 70 juta balanca. Maka dia lepa dia kada de. Melo iwajarang. Idi, apa ya tu sappo de metto na gaga, dena gaga cicila ko bolai. Apa ya? Gara-gara cicila tu cedde itare matuaku. Matuaku apa borok aku bang. Oke. Oke. Oke, satu buah lagu, lagu Bugis, karena memang saya kebetulan orang Bugis, lahir di Bugis dan insya Allah mati di Bugis. Makanya saya membawakan lagu Bugis yang berjudul Lagu Bugis. Pura mani mubangka sappo na pakabanya. Matoano tu, de masiri macecawe na. Aja mo tappolengi makkuatu sa. Anu remo lagi nakasi masiri-siri tu gara-gara iya mabele-bele mopa na matoa na aku. Apa idi ko lagi makkoe? Kasihan. Hah? Kasihan lele coto. Nappa ko sappo manre ladde coto e, acarana mana puang di metto paja mattombo. Mage. Padahal onna ero leppang puskesmas paresse tekanakku. Siaga? 876. Bah. Sekalinna pole ka tambai 123. Itu paling ko matanre tekanangi geso manre coto. Tappa engka tu mere nakada, "Sebentar lagi Anda mampus." Natalipong ka sappo ko majjama ko bandara e. Aga naseng. Maka itu pesawat melo mola sementara jama jo kesinana. Elo doang mokko na de napolo seherna. Karena de rano, de rano de napaja tangan. Tercapai cita-citana Rita. Iya, rasa matu nasa, kasai ko, pada temmaka engka ki makkelo-kelo sibaca pada kaiye. Aku tahu ngaku. Alhamdulillah. Ite onro, onro napoji taro dua ki engka niro tamu de ne majjama to lidi mina tangnga le. Kada kagana je mupoji lasai na kade iyaro nase upoji ko micawe lasai makada ka mai kade naro kapang talla senyum membawa emosi. Apalagi Andi Rano makkede matu ko paji le tonge, musai, talani ro to cella e monri. Iri awana pawe. Iya. Engka metto tu koro bacana kade alamu masere'na. Metto yang telepon ya, Aci. Aci, baik, kita akan Kanja itu gare Andi Rano, panre temma ya kasi ungarra wettukku panre temma tu sai. Mage. De tu gaga eletto yalana ko tomatoakku. Aga. Senso mi apa? Iya lagi na senso ilakke kada leppo na dua. De nakatita nyara teri kai. Kena dia pale senso pake kanda leppo. Tanda tau pakasi foto ipake sai. Aga. Ita aja mi bawa bila na labuttu jadi si. Andi Rano, ipanre temma. Arua sapi mate ya kasi tana sapi garekang. Aga. Cocok mi na mojo. Iyaro lagi na wettunna manre cocok te laleng pesta e. Tanda pato oli. Allah sekali la pura kamabene subhanallah mole cocok te ipamu. Oke, bisa. Dan kita lanjut lagi, kita nyanyi-nyanyi dulu. Oke, kita nyanyi. Ya, ya, nanti lanjut. Oke, baik. Hadirin sekalian, tibalah saatnya kita akan mengundang artis kita, salah satu artis komedian yang sudah ditawar di Indonesia untuk jadikan iklan, yaitu iklan racun. Saya akan hadirkan dulu Said Didu. Selamat ki menderita. Wow, ladies and gentlemen, Harvey O. Aduh, aduh, aduh. Aci, masih di senna, Kak. Agai. Pada nata calere suaraku. Wasa tuli ko na cacawi la dana ke tauwe. Mana pale na cacawi senna suaraku. Denre patu sappo wite de metto melo podakko. Aga dia cina 10 ni, sone sale boleh turi sappa ni je bali. Ah? Melo ko ga? Ah? Uleng kanang janda koriolo ni. Melo ko ga? Mana? Oke, saya akan menyanyikan satu lagu selama 1 bulan lamanya. Lagu aga na 1 bulan lamanya. Ini lo tadi makelung. Nappa ko maccule ko Pulau Yappang sibawa iya La Sai sibawa Mercedes. Tette 5 subuh, de' pa gaga penonton lisu. Jadi loka mita podangi Pak Desa, kada ka Pak Desa, hebai garo culewe, atau magi manakka je, subuh ni na de' pa gaga penonton melo lisu Pak Desa, aga napodanga Pak Desa kada cia dampa-dampa ko mali maneng elo pinna tau. Apa de' nalisu? Aji, tenang ya permintaan beliau, iya, nilai laguna pakelonge, ya, anu, melanggar hukum, siapa bisa nyanyikan saya? Oh, saya, oh, ya, saya bisa, saya bisa. Cocok, iko makkunrai ni, makanya melong ni. Coba cukup ni, Bang, melanggar hukum. Apakah kau salah? Ya, kita hadirkan Moms Nina. Oh, kanjak pasal. Moms Nina. Makanya apa mana je kalau saya kata Moms Nina. Si kenal mana reti si awal si Nina. Tapi bukan gede. Moms Nina. Nemming. Magi nemming. Kono malah katuan di. Iya, ro. Inemming. Sappoe. Ikannya jero kada, eh. Eh, wingar ratu inemming waktu Nabi cu yang bising. Nemming mega ko si teme iya pak bising. Itu kasa di kolnya si bolo majelong. Macawe lagi di jantung naci. Macawe lagi di jantung. Ah, kan di goreng kemaki. Eh, penongkar, aku mati. Macawe lagi di jantung na. Tapi merasa dia lagu na lagi lagi macawe ni jantungmu. Nah. Oke sih. Makan terima kasih di saro-saro, Ji. Ya, tomi tu idi ko panggung nangke saro-saro. Akkadi tu idi to Penrange. Ini ro naseng tau ro ko pura botting kunni ro. Rampe maneng makku. Kunne. Macam apa kat kunne ro? Loh, ada. Pura nakko. Aja. Eh, coba gare kuitai. Aja, Kak. Coba gare kuitai. Kunne. Allahu Akbar, asabbaranna dui. Makkuami kasiya bateku masappa dui ko nabi jadi itu ko de to bicawa de to iwaja. Allahu Akbar. Subhanallah. Pura kan tu malawa sibala sai kasi ko daerah Wajo. Iyaro tomatoa de napaja sicawa-cawa sipaddu Allah sisele-sele bani sibukunna. Engka lalo siro monri micawa, maddana lalo ni sinna. Lalo de cemate mo lampu, loka maddeppe kada kanene, aga tasappa kada jumpa kere-kere naci maddana sibukuku. Nasappa, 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 masengangi napasa isinna tuo lampu ala tanai si napasa sinru. Muranna ni, jak muranna. Apa saya, apa? Kasih dulu musik-musik sedih. Sedih, sedih. Oh, yang sedih. Padenna, Ustaz. Yang anu, yang bersedih. Padenna, padenna. Apa nih? Sayang, kenapa kau meninggalkanku? Jangan kau tinggalkan aku, sayang. Nek metoni kapal Rukiah. Mainga nasappo. Urupano. Urupano sih. Magani tappa. Kan itu ita tappa ma tappa amputu sapi itu ita isini. Terima kasih. Anda naseddi. Rukiah pasappo poro pa manyameng-nyameng isa di pakkalinoku. Urupa maneng ni tomatoatta yolo. Kanja paseddi. Pede mai, pede miri ni isa di manyameng-nyameng pakkina dekku. Keren di Iran. Oke, Bung Said. Iya. Saya menyanyi dulu yang betul-betul. Iya, serius, betul. Ya, The Ball adalah spesial buat orang tua saya tercinta, Bung Arik, satu buah lagu yang berjudul Balon Lipa. Oke, oke, oke. Let's go, come on. Manyameng ni seddi ni marakko. Oke. Meninggalkanku tanpa perasaan. Jatuhkan air mata. Jaji ko bojo. Nappa je bendahara desa benena. Maggoro-goro maneng ya sepalle. Makka tau. Degaga nelli na mega waramparanna, hai. Okko toni sunna masigi e mabbola. Dega. Aja male ladde sirikku. Pada-pada mokki tu, ko malani bangnge kerja sama sibawa koperasi. Ya, de nasapo ya. Dena, alhamdulillah, dena ya, anu, kawala di koperasi. Di banna ni. Alhamdulillah, de paga pada cair. Saya sama ni. Narasa dua Pak Domenge na siwenni mi tudang. 12 juta. Iya mana ini 50 ni berkas de pana kena cair. Iya, seluruh artis daripada ini ada Diana, ada Diana, ada Mumsina, Alda, dan Rindi juga. Baik, hadirin sekalian, kita undang dulu seluruh vokalis dan keluarga, Ipan Retema, Adinda yang tercinta, Andi Ren. Iya, tiap ko jiko mabbarasanji, ko koi busi lumpun. Pada mo itu ko mabbasa Ara, ko itu saya, nyamanna ko macca tu mabbasa Ara. Karena pengalaman saya waktu saya naik di umroh kemarin, Iya. Itu engka metto itu supirina Ara, duppeki ko meni lettu ko Jeddah te. Aga naseng? Tappa engka iyaro Ara, duppeka supiri oto e. Anas. Nataneka naseng kapa de wisseng mabbasa Ara e. Iya. Lawambai. Kawala syawana khalaquna shalahna hatta. Amin. Artinya silalomu gangka. Saya juga turut menjawab dengan bahasa isyarat. Apa kau bahasa? Naseng kaparo de wisseng. Iya. Kawahna mulli hayata wa ala syaka wa ala sila ada. Ada kasih lalu teppa. Ara ujang jangan ji. Wah, nambah kasih regena. Maka de natane kasih artinya melo ko gaji nasu mangoto atau melo ko mara. Alam Quran. Napoda nakada, kawa amanna ya syana ma'madana hada mahalala. Artinya, meko ga mangoto atau meko malala, Pak? Saya juga jawab dengan bahasa Arab. Kawa ana syana halal. Anu, meka makalolo. Itu pale ko mabbasa Arab to. Itu ucapan memang ipalefa. Seperti contoh. Dua nih. Ihalefa. Masa demi malefa. Coba, coba kamu ihalefa. Begini. Sikanang ala dawi tak timun dalam saya makanya ihalifa seppa metto ya tu. Coba kan ihalifa. Halifa. Ihalifa najin. Halifa najin na ini. Oke, kita lanjut dulu. Dan kita temani keluarga untuk menemani Anda dengan lagu-lagu. Nah. Cahaya kehidupan selalu kita nikmati dan nanti-nantinya juga akan di surga. Iya. Allah Subhanahu wa Ta'ala, di saat kita mengingat Allah, di saat napas kita menarik napas kita, sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Insya Allah kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah. Kenapa coba? Ya alaysa ghairi ma'azim ghair jali jai habib. Aku semua. Aisyah. Masuk lagi sakit salon ero. Boleh. Habibi, habibi. Ya salam. Om Firman yang merancang ya. Ya salam. Habibi. Ya salam. Wah, salam. Let's go, come on. Masih ketinggalan juara. Apa? Saya. Hah? Apa tak rumah kelongara tidak ada sawer. Atau sejenak kasawer mutai jadi. Biasanya tak pai suruh kayak gitu. Kayak apa dia nanti tak kuarai. Tapi arai lagi de' napahang. Hah? Napahang. Bagus nak bang misalnya lagumu. Kak Khalifa. Ya. Halimah nako pada zaro. Aga yero. Ya, Halimah nako lo pada sarono. Makanya tuh bahasa Arab. Iya. La haja la. Iya, ko mabbasara itu, boleh ko itu ijang-ijang. Coba kare, coba kare. Fa ketemu la, fa la. Tambah fa, fala fa. Fa tambah lu, kaluku. Ya, assalamualaikum. Makatanya ya, assalamualaikum. Ya, assalamualaikum. Sabina muridku. Alhamdulillah. Iya, kurangi. Coba deh, laki lu mau apa kuping deh. Naruto ko mah. Mana katanya Naruto? Ada itu loh, Mek. Ada aku, ada itu kasih pajaga majaga. Iya. Andi Rano kata pajaga majaga. Ya, ada anak pura, anak pura, pura, maka ini pajaga majaga, majaga na tabalu, tabalu. Aletta kasi pajaga majaga, tak sabuna. Udah ini kapan lu suka suka isi bapak putih, Pak? Ini siapa mau isi gajah-gajah, ada sawira. Dia nak akan semua kau, lo nunukkan. Adeno, adeno, purani cere. Karena malah kau biro pas syuting si Bapak Putu. Kanjana je lagi lo ko bicara yang kapal lawangan lah. Iya, ko engka kutu bau lu sippo. Bekas anre itu lagi. Iya, ko engka cappu birinna maloppo tennana. Lagi lu tu pura cuppe. Oke, Bu Said. Ada kaya ro sapoi ko pabalu cotoe ko de pagaga tarala coto to na muganru tapi tu pennemu. Oke, baik. Setelah sholat asar, kita lanjutkan hiburan. Lagi hiburan kita bersama dengan Saoraja Big Band. Ya. Pimpinan kita tercinta, Bapak Profesor Doktor Insinyur Said Liu, salah satu Direktur Utama PT Maju Mundur. Terima kasih. Yang terdiri dari dengan ekspor impor itu Debon, Debon. Nanti kamu ke rumah saya ambil sembako ya. Iya. Karena menurut laporan warga, di rumahmu itu ada tertempel rumah keluarga miskin. Iya. Iya. Jadi di rumah itu ada tabung gas 3 kilogram. Iya. Nanti kamu yang isi sendiri. Iya. Ya, ada juga. Pakai isi di tabung kami atau dikasih isi? Saya tidak menyumbang gigi ya. Iya. Kamu sudah makan? Belum. Belum? Ya. Beli sendiri ya. Ya, terima kasih ya. Saya juga doakan kamu. Ini juga dari Panti Jompo ya? Iya, dari Panti Jompo. Nah, sini Bapak, saya mau tanya-tanya dulu. Ya, dari Panti Jompo itu. Saya dari Makassar itu, dari Makassar. Sudah berapa kali terima beras raskin? Belum ada. Belum ada? Belum ada. Karena pemerintah belum mengetahui saya, karena saya belum jompo. Jangan salahkan pemerintah karena sepengetahuan laporan warga, ternyata kamu punya kartu keluarga tujuh dan buku nikah enam. Betul? Bukan, salah itu semua. Oh, salah ya? Sembilan. Oh, sembilan. Wah, ternyata jadi kamu ini tidak pernah dapat. Nanti saya ke pemotongan hewan di Alat Calimpo. Ya. Nanti saya sumbang kamu gigi dua. Alhamdulillah. Ya. Tak kurang isimu. Matinro ni anggotaku. Iya. Pura panre anu STM. Kan tomato sarong matarana 300. Taruh ni terus. Yang penting engka. Mati nama tapi gigi makanya. Syukur kasa demi itu sebenarnya. Nah, la deceng kaci to dipaccioko. Nami no tuju patama Panti Jompo sitongenna. Wah. Wah, saya guna bebek. Oke. Oke to. Oke. Palisu kenangi. Palisu toi. Wah, tappa je ko macawe ni maulu to. Dari sama kenteng maulu. Saya makan dulu lah. Siminggu mani kasi ni patama Panti Jompo ini. Sai. Hanya pagaje balo botae, pajjaga-jaga bawi. Daripada iko, daripada iko, wedding kutiwi lo galungnge. Kajero. Nakenna ko matu celaka ki nangis. Ya, kan nureku ita ya. Iya, iya. Gini-gini kecebe. Maka memang ko botae pajjaga-jaga bawi. Kodar rame. Engka ga galutta ini, engka galutta? Hah? Engka. Wah. Tiwi lo galungnge. Ada ga balawi. Masa dia lo tomo tae, tahu.